Lamsogo Silong tai Joai tir common number YouTube channel o hingke bayasang norok saimano miapora chong success manli ainai hingke tini 18 tarik 1 March 2024 ni norokno tini ni goti nathangui tongo bayasang hingke norok chajakhe play khadi chajakhe norok pilta khadi ar kwtalungui norok nai tongkha hingke norok channel subscribe khadi hingke bayasang chong miapora joai o si chong success mansio hingke silongo chong success mannani bagui katekha haibano norok kwrwngui tongdi norok ni chubachu nango hingke chong norok ang sai mankha norok je los ongmani no hingke chong o saptao khub los ongmani kisa los ongmani bangnai tamoni hingke hamjagoi kom khai thwngdi hingke next saptao norok ja mansa norok play khai di hingke bayasang norok sai mano je miyao 17 tarik bai kogoi rikha tai 81 pulta khai rikha hingke chong obono tabuk naikha hingke chong tabuk norok nugui mano 1 plus 7 tarpore 8 plus 1 9 tarpore 8 chong oro duita house norok mwskango nugui mankha na hingke norok chajakhe play khai mano chajakhe norok play ta khai di hingke tabuk chong thanglai chini house building o norok nugui mankha na hingke bayasang chong tabuk thanglai bayasang chini house building tai normal goti o hingke bayasang chong tini norok no house building phunugui rikha hingke aboni pore koi ekta no goti norok no rinani chai tongnai hingke norok miaporo phaio 17/81 hingke tarik tai ultai kogoi rikha hingke miaporo norok no goti tarik bai rina tongmani hingke norok bo abo muitu khai thwngna tongmani ang miaporo just para o kisa program rok tongmani bagui hingke ang pogui thangkha hingke bayasang norok nugui mankha na hingke tini abono hisab khai nailainai hingke norok nugui mankha na chong je hisab khaimani hingke 3 4 tai 7 hingke tini phainani chance tongo naidi oro nugui mankha na 3 7 tai 4 7 hingke 3 7 4 7 norok play khaina thapukdi bayasang norok nugui mankha na hingke norok no 3 7 tai 4 7 oro duita number tui rikha tarpore chong tabuk nailainai haino hai chini hit goti o hingke miaporo phaio 417 281 hingke bayasang norok nugui mankha na chong tabuk nailainai 18 hingke norok nugui mankha na oro norok je bwskango hingke chong tabuk abono play khai nailainai chong goti o thangnainai tabuk norok nugui mankha na hingke 6 9 8 obo hai goti chong mankha hingke chong tabuk oro norok no goti rina thanglainai hingke 6 9 8 hingke 5 5 5 oro nai mankha na norok nugui mankha na je ang norok no je goti rwmani oboni norok play khai di norok no oro 6 ta number hit goti rikha norok 6 ta number hit goti norok nugui mankha na hingke norok play khaina mwsakhe norok play khai mano hingke nari chong miapora joai o si chong success mansio joai o norok no piya thwngnai hinui kok samani hingke jodi joai o chong success manui thangkha hingke norok nugui mankha na oro direct
Hingke tei kaisa kok no nani juaio second round no chong success mangka first round no bo hingke tabuk chong norok no phunuknai nari juaio uskango sotro faio abo bagui tini miyaforo juai wngma shilongo sotro kokoi rio hingke norok no ang omai ke waisa wuisu goti sao obono bo norok follow khaiui thangna nango norok naitio kos ekatot faio ekatot ni ulta khaiui rirogo sotro hingke norok nugui manka na omai ke no bomai ke khela play khai norok no ang je booking thangni hinui samani obo norok thangui mano naitio sotro nog no ri tongmani sotro hingke norok play khai di norok ni je chajakma tui oro sulogo hingke tini bagui bayasang bisi ang video kok salia hingke norok chajaka house ending rok play khailai di norok nogkhai manka na norok no rijak ang 8 house tei 9 house tei ending hingke tini bagui wngsuno baisang next video.